Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw March ha pa 22 nyi, shinˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 122 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 1, Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai veuˬ tehꞈ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ lo k'ai leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve bon yehˬ awˬ suhˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve bon yehˬ awˬ suhˉ g'a peuˬ ve yoˬ. Peuˬ cawˇ ve hpu teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ceh tiˉ maˇ taˆ g'aˇ ve pa taw, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, lawˇ paˇ paw lehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga jaˆ keu g'a ga hpawnˬ te leh hk'aw lo peuˬ taˍ ve bon yehˬ teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ awˬ ve aˬ laˬ hk'e bon yehˬ daꞈ ve htaꞈ te peuˬ la ve awˬ co awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, bon yehˬ teˇ yehˬ le le kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ ca shawˍ k'o, nyi sha leh daꞈ ve bon yehˬ deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shinˉ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, bon yehˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw leh, chaw aꞈ kehˉ piˇ htawˆ maˇ la ve awˬ co-e kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ lawˬ le. Bon yehˬ hk'aw piˇ htawˆ tehˬ ve mui kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh, bon yehˬ hk'aw piˇ htawˆ leuˉ jaˇ ve hpehꞈ la ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ taˍ leh venˇ hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi bon yehˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ taˆ gaˇ-o ve, yaꞈ nyi hk'e online awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, yaꞈ nyi hk'e shinˉ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ live stream te-a laˇ ve le, online hk'aw lo hpeh tawˆ la k'o, oˇ ve htaꞈ ceh nyi leh aˉ hk'aw lo ceh chehˇ-a leh awˬ hkawˇ ceh na leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hteˇ zaꞈ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mui-a leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o daꞈ hk'o te daꞈ leh, bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve te chehˇ ve, bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ ve, shinˉ nyi gaˬ k'o, bon yehˬ k'ai ve kehˉ awˬ kaˍ awˬ nu k'ai ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu tcuh hk'aw k'o chaw biˇ leh bon yehˬ hk'aw chaw k'awehˇ ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Bon yehˬ lonˉ te-a kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo chaw maˇ biˇ-a laˇ k'o lehˬ, co ha awˬ g'aˇ nuˇ la-oˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ gawˬ la-oˬ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la ve yoˬ le. Bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ haꞈ maˇ laˇ k'o, bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ bon k'aˇ committee ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo pa haˉ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ nyi leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ-a laˇ k'oˆ kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo maˇ k'ai gaˇ-o ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ heˍ ve, bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ, aˉ hk'aw chehˇ k'aꞈ g'a kaˇ ve, bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ, oˇ shu teꞈ te shu kanˉ te henˇ ve te ve, liꞈ hpu henˇ ve te ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ haw lo leh awˬ hk'aw lo haw teh awˬ hk'aw lo chehˇ leh maˍ chehˇ ve, oˇ hk'e ve ca na-e k'oˆ leh hk'e laiˉ ceuˬ heˍ ve, neˇ haiˬ heˍ ve g'a kaˍ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve aꞈ maˇ shiˍ ve, bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve chi, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve pa taw, bon yehˬ daꞈ leh bon yehˬ uiˍ kaꞈ bon yehˬ hk'aw chaw maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chi aꞈ kehˉ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, bon yehˬ k'ai k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve ceˇ. Yawˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ bon yehˬ k'ai k'oˆ laˇ k'o, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ g'a veuꞈ ve, laꞈ sheh hk'aw lo hpu taˇ keu tuˬ ve, veuꞈ caˇ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ ve, k'ai gaˇ kuiˬ k'ai g'a ve, g'uiˇ gaˇ ve, pawˆ toˇ gaˇ ve hk'e te g'a ve, ha lehˬ jaˇ ve. Yaꞈ pa taw bon yehˬ lo k'ai ve chi htaꞈ a shu kaꞈ ha lehˬ ve nyi ma pfuhˇ ve, yaˇ ehˉ taˍ leh yaˇ nehˬ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ bon yehˬ lo k'ai leh nyi ma pfuhˇ ve, k'ai gaˇ jaˇ ve, ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ la tuˬ loˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ. Bon yehˬ lo k'ai leh g'a ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lo k'ai k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, nyi ma hk'aw dawˇ sha tuˬ ve, nyi ma hk'aw nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ nawˬ hui nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh nyi shehˆ g'aˇ teˇ geh bon lawˬ k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Leuˉ leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai ve, ngaˬ hui nyi ma hawˍ daꞈ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha g'a mawˬ daꞈ ve, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ chaw, hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tcuhˉ taˍ tuˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma pa k'awꞈ loꞈ-e k'ai ve, aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ le. Awˬ pa awˬ e ve yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ, maˇ g'a dawˬ, maˇ g'a veuꞈ, maˇ g'a deh la ve leh, shu laˬ leh caˇ yaꞈ la ve aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ le. Yehˬ chi teˇ maˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve leh awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e chehˇ ve ceh k'o, a shu ca yaꞈ la g'a tuˬ le. Yaꞈ la maˇ g'a, hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Te yaꞈ aˉ ve venˇbaˆ kaꞈ aˉ hk'aw lo chehˇ a k'o, awˬ hk'aw leh maˇ kawˆ-o ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yehˬ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui po daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve, nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve teˇ maˬ htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, bon yehˬ lo k'ai le, nyi ma hk'aw G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ g'aˇ htaꞈ hk'a biˇ ca lawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ la piˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ bon yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw ngaˬ hui yonˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ maˇ la g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ kaˬ lo maˍ laˇ chehˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ kuiˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw ha k'aˉ maˇ heˆ, tcuh hk'awꞈ maˇ heˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ maˇ heˆ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ leuˉ leh yeˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve pa taw, bon hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ leh awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve chi leuˉ leh yeˬ la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, bon yehˬ lo ngaˬ hui k'ai ve lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpawˇ ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ, nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ 10, 24, 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ ti chi awˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ ve, aˬ miˍ tcuh ve hk'e le yoˬ le. Aˬ miˍ tcuh ve hk'e suhˉ teˇ hteh tiˉ toꞈ maˇ g'a. Maˇ toꞈ puiˉ ve suhˉ hteh kaꞈ toꞈ puiˉ ve suhˉ hteh g'a ga co keu a k'o, teˇ hteh toꞈ ve, teˇ hteh haw toꞈ ve, oˇ teˇ hteh toꞈ ve, awˬ g'euˆ oˇ teˇ hteh haw toꞈ ve pa taw maˇ toꞈ daꞈ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh toꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve. Yawˇ bon yehˬ lo ngaˬ hui k'ai ve k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve leh, teˇ g'aˇ ve loˍ kuiˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a ga pfuhˇ daꞈ chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, chi hk'e te awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh ga daꞈ puiˉ jaˇ ve pa taw, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ paˇ g'uiˬ g'aꞈ k'aw ve tehꞈ k'oˆ caˍ caˍ gaˬ ve pa taw, bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui feu daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, bon lawˬ daꞈ tuˬ leh, awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ ga laˇ ve pa taw g'a peu-eˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, bon yehˬ lo k'ai sheˍ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ chi mawˬ taˇ 105 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo awˬ g'euˆ ma tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va, nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ, oˇ hk'e te k'o yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui henˇ taˍ ve yoˬ law k'o, aˉ poꞈ k'o bon yehˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, a shu te tuˬ le. Laꞈ meuˇ puiˉ Beˍsaˍleˍlaˆ te tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw hk'a peu-eˬ fuiˍ teh taˍ ve chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, Noˉaꞈ htaꞈ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma suhˆ g'a yehˇ tuˬ ve le, hk'aˬ nyiˇ jaˆ g'a mvuh tuˬ, hk'aˬ nyiˇ jaˆ g'a zuhˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a awˬ htaiꞈ g'a tawˍ tuˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ maˍ piˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw te cawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ kaˬ lo le G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ hui k'ai htaˇ, hkui htiˇ maˇ poˬ, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw leh awˬ g'euˆ maˇ mawˬ k'o, hkui htiˇ poˬ la ve, yaꞈ k'aw yaꞈ e la ve, dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ, awˬ yanˇ peuˬ maˇ ve, shonˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh te htaˇ, awˬ yanˇ peuˬ kaꞈ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ leh, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai gaˬ leh, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve chi, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ kuiˬ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh mawˇ a tehˆ nyi tcuh leh naˬ gu ve, naˬ maˇ peuˬ laˇ k'o, paˇ naˆ maˇ hk'aw lo k'ai leh oˇ kaˬ lo naˬ maˇ ca k'awꞈ keu htehꞈ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, tcuh hk'aw k'ai leh tcuh hk'aw caˇ tuˬ vuiˬ laˇ leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ te caˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve nyi ma nyiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, nyi ma maˇ sha leh hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ caˇ nyi laˇ ve, lawˇ nyi laˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na yuˬ g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve maˇ g'a hpuˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ lo k'ai leh hkawˇ yehˬ k'a ve, liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chaw ponˬ k'ai ve k'oˆ ve. Chi pa taw chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, chiˇ mvuh 24 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, lay down your burden k'oˆ ve le, nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh haˆ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw veuꞈ leh g'a ve. Ca taw shinˉ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve a te leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ bon lawˬ leh awˬ leh meuˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma k'awꞈ lawˬ te leh loꞈ la htaˇ ve nyi ma maˇ sha ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, aˬ htoꞈ ma naˬ maˇ shiˍ maˇ fuiˍ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ leh bon lawˬ htaˇ hk'a peu-eˬ kehˬ te leh, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon cawˇ ve k'ehˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ca mawˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shinˉ nyi bon yehˬ k'ai ve k'o, ngaˬ hui ve co dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve phone chi teˇ hpaˍ kaꞈ behꞈ maˇ shaꞈ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ g'aˇ cha jeˬ g'a keu ve hk'a shuˍ yoˬ. Bon yehˬ k'ai ve leh ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ nyi bon shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Saiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ leh hpu ca tuˬ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve laˇ? Mawˇ ca vuiˬ tuˬ ca k'ai tuˬ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve laˇ? Shinˉ nyi k'o chaw maˇ jaˇ leh hawˉ shaˍ jaˇ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ ve laˇ? Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ g'a yawˆ yan, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ maˇ te ve pa taw nawˬ sho-eˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Shinˉ nyi saiˍ maˇ hpaw le. Shinˉ nyi k'o saiˍ maˇ hpaw. Shinˉ nyi k'o kanˉ jehˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi kanˉ maˇ te k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la ve saiˍ teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e te bvuhꞈ nehˇ ve, hk'a teˇ nehꞈ bvuhꞈ nehˇ ve. Te k'o shinˉ nyi k'o saiˍ maˇ hpaw tehꞈ nawˬ bvuhꞈ ve pa taw, nawˬ geh loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ aˉ nyi hkawꞈ nyi htaˇ kaꞈ shu ca vuiˬ la-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi maˇ ca vuiˬ la-oˬ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve customer, nawˬ ve mawˇ aꞈ yehˇ chehˇ ve consumer teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi aˉ nyi htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ maˇ hpaw tehꞈ shiˍ k'o, nawˬ geh ca vuiˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ, shinˉ nyi teˇ nyi chi ve htaꞈ hpu shi caˇ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'a peu-eˬ g'aꞈ yuˬ teh leh, bon yehˬ k'ai tuˬ, bon lawˬ tuˬ, bon ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te kuiˬ awˬ k'ai ve aꞈ kehˉ, hpu piˇ leh vuiˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon nyi ma gu leh bon yehˬ lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lo k'ai leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ la ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve pa taw haꞈ daꞈ ve meuˆ daꞈ ve, nyi ma k'aw ve teˇ ceuˬ maˇ la ve, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ ve, co ha awˬ g'aˇ biˇ la ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ ca leh hpu shi vuiˬ leh g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Bon yehˬ k'ai htaiˇ ceh g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, bon yehˬ lo k'ai leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Bon yehˬ uiˍ jaˇ ve kaꞈ chaw k'awˇ jaˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Piˇ htawˆ teˇ maˬ le le chaw mui tuˬ ve hk'e, hk'awꞈ nawˉ leh k'o mui kuiˬ maˇ cawˬ la k'oˆ ve teˇ maˬ, a sho-eˬ htaˇ ve hk'a shuˍ ehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ leh k'o mui kuiˬ maˇ cawˬ la, hk'awꞈ nawˉ leh k'o, shu hk'awꞈ nawˉ g'a mui la k'oˆ leh, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ jiˆ mui la leh awˬ hk'a leh, awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ ve co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw teˇ nyi g'a chehˇ ve leh awˬ baˬ lo chehˇ ve 1000 nyi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ la ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ awˬ kaˬ lo nyi ma k'aw daꞈ ve maˇ la ve, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, leuˉ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon, co ha ve awˬ g'aˇ ngaˬ geh lo biˇ la ve, daꞈ jaˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ca yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh myaˇ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo g'a k'ai ve teˇ pawˆ le le, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ le le, hk'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nyi ma yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpaw taˍ leh haꞈ yuˬ ve pa taw awˬ bon biˇ jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh yawˇ maˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon hkawˇ, bon maˍ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ yaˇ haiˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ kaꞈ k'ai gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ ve hk'e bon yehˬ lo maˇ k'ai gaˬ leh aˉ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na leh nyi ma gu leh ce ka chehˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ maˇ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ maˇ heˆ ve awˬ kaˬ lo g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh bon hkawˇ na leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw chaw yaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na e la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw k'o dawˇ sha la ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ bon biˇ la ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Shi nyi gaˇ ve k'o, aˬ miˍ hk'a ciˉ pehˍ paˇ lo hpoˆ meuˇ taˍ leh, daꞈ hkuˇ hpehˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu te a shu hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ lo jaˇ mehˍ. Shi nyi gaˇ ve k'o, hk'aˬ k'awꞈ hk'a le kuiˬ to leh, shu awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ toˇ kuiˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh shaˍ laꞈ hkawˇ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu te a shu hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ lo jaˇ mehˍ. Shi nyi gaˇ ve k'o, aˬ miˍ hk'a ciˉ pehˍ paˇ lo hpoˆ meuˇ taˍ leh, daꞈ hkuˇ hpehˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu te a shu hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ